Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan aglenda at taga-kagayan. Daytoyan ti may kadwa paset ti padas na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Veronica Valdez, Domilin Miguel, Bullad Bakuyag, kan Jasmine Rivera, Cherry Singson, Rowena kan Christine May Hidalgo ti San Juan, Ilocos Sur, from Michael Raganit. Shout out pa kada Noy Damian, Jana Joaquin, Wilma Joy Cacho, Erwin Cacho, kan KBL Cordillera TV. Mama Ellen Calianta ti Santa Maria from Ella Calianta. Makablaawan pa da Carmela Hernandez, Donabel Bartolome, Leia Afunay, Corazon Balaan, Del Tondo kan Angelo Asitura. Alonso Tanyesa kan Maliaga family from Homer Alamo. Cañero kan family from Prince Kurt Canero. Makablaawan ni Inang Kapitana from Sali Bugtong. De Guzman family ti mga Taram Pangasinan. Lopez Kapitli kan Fiesta family dita San Jose Tarlac. Asawak ani Marvin, anak ko ada Faye, Aina Faye, Raven kan Yuri from Raisa Kapitli. Gakad Kalina kan Banag family dita Bulawen, Sual, Pangasinan from Rolly Kalina. Advance happy birthday Annalyn Malsiana kan pamilyak dita Barangay Katabayungan, Kabagan, Isabela from Evelyn Bautista. Shout out kada Carlo Jan Mangasep,
Mary Jane Takang, Melanie Rumbawa, Gallego Michelle, ken Chichi Sayang. Happy birthday, Sancho Claveria. Mundo Tabernacan Alejo family from Leniki Alejo. Gaspar ken Salem family di Takanan Kabatuan from Virgilio Salem ti South Korea. Shout out pa'y kada Nida Akpal, Virgie Sagayo Tino, Alpha Tumaneng ken Madeline Milo. Bakat ko ani Julian ken Athena Gail Martinez from JM Almasan ti La Union. Lakay ko ani Dondon Atanasio, Lucas, Lucia ken Lucy from April Atanasio ti Talang Baggao. Intay nga ruden ituloy abasaan ti may kadua paset ti surat ni Glenda. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yumanen nga awan labas. Pagyamanak manang ti panakapili ti umuna pakasarita ka na idrama ken naipatangatang iti YouTube channel yo. Ket ita agundaway inakman nga rod ibinglay ti pakabuklan ti pakasaritaak. Napasamak daytoy idiaddaak pay laeng iti pagilian a Malaysia. Rugyak man nga rod ti agsalaysay Manang Emmy. Hello Tatang, kumusta kayo? Ay nasaya at nakaawag ka manen, Glenda. Talaga ka na yun nga urayag ti awag mo. Nasaya at mo't anak ko. Si Kangay. Saan da ka pakadanagan Tatang? Tanasaya at ti kasasaad ko ditoy. Namnamaag mo't day ta, Glenda. Ta ako namot anasing put ti amo. Kahit kumusta mo't ti trabaho. Day tangarot ti padamag ko kada kayo Tatang, iso nga imawagak. Apay, anak. Amoyo Tatang, saan ako nagtaltali na iti balay ti amo kas babaunan. Siya kun ti mangimatmaton iti may sa pagtagilakwan na dito'y Malaysia. Kasta aya, anak. Wan Tatang, nakita na kano amayat ti serbisyo iti panagtali na ko kadakwada, kan mapagtalkanak kano. Iso siya kun titinalek na amang imaton iti may sa pagtagilakwan na. Kanayon ngamin nga awan ijay, taadapay daduma ang negosyong as-asikaswan na. Nagsaya atan, Glenda. Alak, di mo dadadaalan ti panagtalagan ka ti amaw. Saya atam ti trabahom dita. Wan Tatang, jak lipatan dagiti bilin nyo kanyak. Ay na, maragragsa ka na ka talaga Tatang. Tadim makkelan ti sweldo. Makaurnong ako niti para kada tayo. Anak ko. Ibagayo no dapay nasken nga aramidan di tabalay, tapawitan kayo. Wano, ada ka di kaya tiogatangan, Tatang? Nagpintasan ti na may am dito'y balay, anak. Ginastusam iti hustaw. Isung awanan ti rumbang nga estimaran pa'y di tao. Basta, no ada ka sa pulan nyo, Tatang, di kay bumdang amang ibaga kanya. Sige, anak ko. Sige nga rudan, Tatang, umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon. Bye! Bagabigat ti Tata Asyong. Nasapa kayon sa unay asimrek Wan Jason, taawan mo ti aramidak ije balay. Isupay aje malpas ko amasapa ditaw. Talaga naggagat kayo Tata. Namin anon nga imbaga ni Glenda asaan kayo nga agtrabaho. Ngam napilit kayo mat kano. Ay na barok, nakarkaro ako mapsut ti bagik no awan tar aramidak. Iso ajak kay tagsardeng nga agtrabaho. Sa bagay, husto day tanging bagayo Tata.
Ngam ni, di kay una agbambanog ha. Naawan taramidan nyo, agina na kayo mat. Agyamanak. At ang samot papanambaraw. Mapan ko man kita handag iti trabahador tayo iti talon tata. Ang mga nada kasapulan da. Kasta ka day. Ay na, talaga ang nagsaya at kakadag iti trabahador yaw, J-Sound. Rumbang lang at aripatok idaan na imbag tata. Gaputan na awan da nga agub-ubra iti talon. Awan mo tinasayat ni apit tayo. Pudno day ta nga imbagam baraok. Ay, wan gayam tata Asyong. At dahil palutok ang meriendaan nyo inton madamdama. Mapan kayong tulatan itayan ni Nana Berta. Sana rumbang amabisinan kayo, tata. Sige. Agyaman nakmaran, Jason. Baraw. Dala, kanebo, unday tayong paluto ni Sir Jason ang meriendam, kaka. Agyaman nakakaberta. Nakababain paikit din kundi J-Sound. Bilibak nga Rodi, ti panakasiraso na kan kakaka. Talaga siguro akasta. Tagbaling tukmutan ang manugang mao ni Sir Jason. Anya? Ay nakakaberta. Tila maibagbagam. Ang mga numangag na ka ni Ma'am Marga. Manya kumatidakas na ngay. Hamo ka talaga ngay ayatan ni Sir Jason. Ni Glenda, abalasang mo. Pagkunamot nga'y kakaberta. Katno ka na yaw na adakamatan ni Sir Jason. No kas niya nga indistorya kami. Saan tayo pa'y ngagsigsiguradaw? At dahil di balasiw tao ti anak ka. Anya ti amu tayaw no mga sawan ton ni Jason iti mabiay. Imposible ang mapasamak day takaka. Nabayag kumaan nga daing sangpot ni Sir Jason dito yanubyana. Hanga mawan mat. Iso asigurado nga ururayan na ti panagawid ni Glenda nga anak mo. Hello, Jason. Nakaawag ka, mat? Wen Glenda, kumusta ka? Pasensya ka na inawagan ka manen. Ang mga nakaistorboak. Saan, mat? Nasaya atak ditoy. Kan mayat ti trabaho kitan. Anya ti kayat mo asawan? Apay, saan ka di pa yan ay bagakan ka ni tatang? Siya kon ti dinutukan ti amok amang i-manage iti may sa pagtagilakwan na ditoy. Agpay so? Ni, awan mo tinay pagpagakanyak ni Tata Asyong. Kanain mo't ngamin ama kumiko medyo garden. Kasta ka di? Pasensya ka na. Tadyak mo't na iawag kan ka. Ado ngamin ti inasikaso mi ditoy. Nang runa idi na ipaima kanyak amin a responsibilidad. Awan na nyaman na Glenda. Maragsakan nakparakan ka. Talaga na tong palindag iti arapaap mo. Nasupapakan ti kinasaya at kan kinagagat mo. Kat pagyamanak day tay ti Diyos, Jason. Amuna no kasano ti tarigagay ko ama ipaayan iti nasaliwanwan abiyag ni tatang. Glenda, itatan na tong palindag iti tartarigagayam. Sabay la ko ma, tamay paayam mo tan iti panahon tinabayagan ni idardarirag ko. Apay, saan ka din na makauray? Kunak man no nakasagana ka ang manguray iti panagawid ko. Ni, makaurayak Glenda. Ngam, mailiwak unayin kan ka. Sabay la ko ma, takas-takamat kanyak. Kailiw kayo muton ka ni tatang Jason. Katsapay ko ma, tamauray mo ti panagawid ko.
Kas na ibagak iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, manipod iti mayak dito'y Malaysia ang nagtrabaho. Saan ang naisardeng ti komunikasyon mi ni Jason. Agtultuloy latta ti panangiparik na kanyak iti panagayat na nga uray adayu kami iti tunggal maysa. Nga isumet tinagbalin nga inspirasyon ko iti panagtrab-trabaho dito'y balasiw taaw. Aklunek manang magagaranak meten a makadanak manen dagiti ipatpatag ko iti biyag. Iso nga ingkadeng kon ti agbakasyon, tanaiwakas kumeten ti amin nga obligasyon mi ken ni tatang iti ina ni Jason. Ngem gaputa kayat ko ida sorpresaan, jak impakpakaamo ti panagbakasyon ko iti pagilian tayo. Tatang, ada akon. Ay na, si kakani nga agpay sa Glenda. Ay na, anak ko. Agyaman nakta nagbakasyon ka mutlaangan. Malala, umunag ka, anak. Wow! Nagpintas mo itong tinaramid yun dito balay tayo, tatang. Saan ay aday tati kayat mo, Glenda? Ananwak nga ron dagiti impat patulod mo akwarta ngay, no jak mapapintas ti balay tayo. Kan imunamot nga inlipas mo abinayadan ti utang takada Jason. Day tamat nga min at talaga ti rason, no apa niya ingka gumaak ti nagabrod, tatang. Kat agyaman na kiti Diyos. Tanaiwakas kumutlaangan ti obligasyon ta iti ina ni Jason. Ita awanan ti pampanunutan nyo. Uwan nga ron, anak ko. Kumusta nga imot ti biyahim? Di mo man laing pakpakaam mo't na agawit kagayam. Kaya't kayo nga rod a sorpresaan, tatang. Kan mailiwak at talagang kada kayo. Dua nga na kontrata ti indiritsok, sakbay anak kaawidak. Uwan nga ron. Akasang ngay day ta sakripisyom, Glenda. Ayat mula ang amabayadam adagos tinautang ta. Di yun panunutan day jay, tatang. Kan blessing in disguise day dyan napasamak. Ta nakasapulak itinasaya at atrabahok ijay. Ay, wan gayam. Kumusta mo't ni Jason, tatang? Jak mo't impakpakaamo kan kwa na nga agbakasyonak. Ay na, sigurado amakla at tumot nga ron ni Jason, anak ko. Amom nakasaysaya at kanyak ni Sir Jason. Pasaray itulod nak dito'y balay, no malpasin tar aramidak iti gardenda. Kunsan laeng aday ta? Kanayon apabantayan na kani kakaberta. Ta amangan ka no maliwayak timangan iti oras. Nasingpat nga min at talaga ni Jason, tatang. Nakunamon, anak ko. Ti nasaya at Glenda, anak. Agi na nakapay, kabayatan ti panaglutok iti kanunta. Ilutuan ka man iti paboritom amakan, ta iso ti pangrabiantan, anak ko. Kumusta dagiti trabahador iti talon, iho? Nasayat mo't, mama. Dandani manin pa nag-aapit. Sigurado nga manin ti maapit tayo. Ay, nasayat mo't. Ay na, maragsakan tanakarkaro asimaya at amin a negosyo. Idisikan ti mangimatmaton. Saan akon a may stress iti husto. Rumbang laeng, mama. Masapol nga enjoy mo ten ati biyag mo. Amo masawan kanyak dayta. Ngamsi ka. Kasano ka, diho?
Anya ti kayat yu asawan, mama? Di mo ibaga nga aglaklakay kamot na baro. Ah? Ay, jaklakit di umanugot nga awan to ti agbalin nga apo ko, Jason. Apay, mama. Nauma ka na makakitkita kanyak? Saan mo't iho? Iso na laeng tapanawon mo't tantap na mga sawakan. Hanggang awan pa'y butin niyam amom kanyak anobyam iho. Di kag danag, mama. Asidigan na yam amok ka na kayo tagbalin akatako na inay ko itibiyag. Kaya't sapay la ko, ma. Tamagustuhan yun to. Sigurado ang nagapumot lang itinabak na nga pamilya tinobyam iho. Mama, saan atistado na itibiyag tinapatag kanyak? Di kayat ko kat jay agbalin apagulidanan ni asawa. Ken ina dagita agbalin tong anak ko. Ken kang runaan na. Amo na kayo arauman kas inak. Ngam iho, saan ka di nasaysaya at matlaan? Mama, please. Sapay ko matamaaklon mo to no asino. Ken no anya ti estado iti biyag ti babae kayat kong ay kalaysa. Day talagang tikid-kid daw kada kayo, mama. Agar mo sir kayo pa, isakbayamapan kayo iti balay da Jason. Wen, anak ko. Nagsapa ka na naglutaw. Di ka pa'y nakainan na anaimbag. Sang-sangpot mula di kalman. Didak pagdanagan tatang. Nairuwama kon amasapsapa nga agririing. Kasta aya. Ay wen, ang natiplanom Glenda. Di mo ka di pa'y ipakaamok ni Jason nga dakan dito'y Pilipinas? Haman, tatang. Ibagak tumot lang kan kwa na. Anak, sigurado nga itulod nak today jay dito'y balay inton malam. Saan ngamin nga umanugot nga agawidak adinak itulaw? Di nasaysaya at gayam, tatang. Agluto ak iti pang maluman tayo. Apag iso inton itulod na kayo. Agpakita, tumutan kan ko na. Ay na, talaga akayat mo asorpresaan ni Sir Jason Ngam, madamag ko man anak ka. Inaklon mo ka din, ti panagayat na. Saan pa'y tatang? Ngam mamati ka marikrik na nga gayatak mutan kan ko na. Uray adayo kami iti tunggal maysa. Sa bagay, masyanak kan kwa na anak ko. Agmalmalam at inegosyo dati into na rin na. Awan na pulos tinakitak asabali a babae akad kadwana. Iso nga amok at talaga asikati kayat na anak ko. Amok tatang, katjakon pagbayagan. Patsyak adimtengan ti umno apanawan. Tapno akluno kon ti panagayat na. Jak pulos ni namnama masangputan ka dito balayo, Glenda. Maragsa ka na ko na makakita kan ka. Talaga kayat kayo asorpresaan ka ni tatang. Iso ajak impakpakaam mo nga agbakasyonak, Jason. Isumot lagay mo sana nagkadkad ni tatang mo. Idimbaga nga itulod ko. Tagayam, ada sorpresa nga agururay kanyak. Agyaman ak unay iti kinaimbag mo ka ni tatang. Tunggal umawagak, kanayon ada kamatan kanyak ni tatang dagitar aramidem para kan kuana. Talaga nagsaya at kaatao, Jason. Glenda, napatagmutan kanyak ni tatang mo. Kasmot lang iti panangipatag ko ka. Ken, sapay ko ma. Ta saan mo na pagduaduan ti panagayat ko ka. Manipod ididamo nga impudnom ti marikrik ng para kanyak. Saan ka pinagduaduan, Jason? Kanjak mo't inlibakan ka.
Noan niya tinagbalin alapad, tapno aklunag ti panagayat mo kanya. Amok. Kat pinanagnikamot kanyak anay dumduma ka. Isungat adan nga impatid ka, Glenda. Ay ayatin ka. Ket sapay la ko ma. Taadamot ten kay mo dingak di ta pusom. Nabayagan, Jason. Anya ti kayat mo asawan? Ay ayatan kamat. Ah? Idipay. Kat nakarkaron anariknak ti kinapatag mo kanyak. Uray idi adayuta iti tunggal maysa. Agyaman na, Glenda. Ay na, siya akong ti karagsakan na parswa iti da ito agundaway. Sapay ko matawan to ti agbaliw, Jason. Nang runa kat, diyan ka mo numaaklunak ni mamam nga agbalin akamang ti pamilyayo. Glenda, awan ti rumba nga pagdanagam. Siyak ti makam mo. Amok a respetaran ni mama ti agbalin a desisyon ko maipapan ka data. Katapno di ka nagduwa-duwa kanyak. Ikuyog kanto iti balay. Ta ipodnokon kon ni mama ti maipapan ka data. Inaklon ko ti panagayat ni Jason, iti panagbakasyon ko iti pagilyan tayo manang Emmy. Kasta una iti ragsak na iti daydi agundaway. Kat uray siyak, jak ilibak akasla akla maitaytayok iti kaulpan, bayat akit kitaak ti jar ni Jason, kalpasan nga inaklon ko ti panagayat na. Napanagnakan mi kanitatang ti kinapudno na kanyak, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw. Kat ti pakaragsakak unay, isu ti awan sarday a panangasikaso na iti amak, bayat ti kaawan ko. Tilaang pagdanagak manang, kat ni Doña Marga nga inana. Amkak nga mga no dinak maaklon, gaputan ako rapay kamilaeng no idilig kadakwada. Ngem ni Jason tinang patibker itiriknak. Iso tinangipaay kanyak iti kirad ti pakinakam. Agingga iti nadanon ti aldaw, apa nagpudno ni Jason iti inana. Bagabigatyo, ma'am? Ne, si kamot Glenda. Si mangpat kamot gaya man manipo di abroad. Nasaya at man ta nakapasyar ka. Uwan, ma'am. Di mo pagdanagan ti amam. Nasaya at lata ti kasasaad na ditoy. Kas makita mo't, nagpintas ti hardin ko. Gaputa matartaripato ang naimbag ni tatang mo. Uwan nga rod, ma'am. Nagpintas. Makaayayo buy-buyaan. Nagbakasyon ka kadilaang? Wano talaga nagawid kan. Ang mga nukayat mo ti agsubling ang trabaho dito'y, Glenda. Talagang agsubli dito ni Glenda, mama. Agpaiso? Oh, di nasaya at tapno naman ang kadkadwa ni Berta. Mama, agsubli dito ni Glenda. Ngam saan nakas babaunan. No di kat kas kaayan-ayat ko, kan agbalinton a manugang yo. Ha? Anya? Anya daytan nga ibagbagam, iho. Pudno tinangag yo, mama.
Agayan ayat kami kini Glenda. Isot ibagbagak kada kayong agbalin akatakunay ko ititong palbiag ko. Kasladyak mabati. Kano pa'y daytoy, Jason? Apayadyak pulos na amuan ani Glenda mo't gayam ti kaayan ayat mo. Ma'am, Gaputa kadag ito'y lang nga inaklon nak mama. Imaday ni Glenda. Tapno mabayadan na amin nga utang na kada kayo. Kan tapno panaknakan na. Asaan naman ang gundaway a babae. pudno timbaga ni Jason, ma'am. Jack inaklon idi. Gaputa Jack kaya ta panunutin nyo ama ng gundawayak. Amok ti obligasyon mi kada kayo, ma'am. Iso nga imadayuak. Kat itataad na ni Glenda dito pagilyan. Awanan ti rason, tapno di nakaklunan. Kat sapay la kuma, tara umon nyo ti desisyon ko, mama. Anya, impod nun ni Jason kan ni Ma'am Marga ti maipapan ka na kayaw? Wan tatang. Kahit anya nga'y tinapasama, Glenda. Ay na, sigurado ang nakapungtot ni Ma'am. Tati kayat nang agbalin ang manugang kahit ti kapadpada da iti estado ti biyag. Idi damo, nakitak ti madi a reaksyon na tatang. Amo ka numabalin kat di na kayat. Ngam, impeteng ni Jason ti pangedeng na. Saan ang nagsardeng ang nagpalawag ka ni mamana? Talaga nga inlaban na ti ayan-ayat mi tatang. Ay na, naggasat ka anak ko. Takas ka ni Jason tinatumpungam akaayan-ayat. Saan nga importante kan kuana anyaman ti kabibiyag ta? Tatang, Katsapay la kuma, tamaaklon na kanto ni Ma'am Marga, tapno agbalin anaan nayas ti amin. Jason, iho, sigurado ka din ka ni Glenda? Kayat mo nga asawaan ti anak ti hardinero tayo, kan nagbalin ababaunan tayo. Wan mama, ay ayatak ni Glenda. Damo pa'y lapan nakakita kang kuana. Inkari ko iti bagik nga iso ti ikalaysak. Kan agbalin to nga ina, dagit agbalin nga anak ko. Oh, Jack laing pagarop nga dagayam kastarik nam ka ni Glenda. Ang bilibak mo't kadikan ko na. Insakripisyo na ti panagayat na kan ka, tapno mabayadan dati utang da kanyak. Katita, napasaya at napayon ti biyagda nga agama. Anya pa'y kumati may bagak ngay. Iso anam na maam iho. Suportarak anyaman ti desisyon mo. No kayat mo nga ikalay sa ni Glenda, adakan ka dayta. No, kasta. Saan ka tumubngar, mama? Adda ka di pa'y rason tapno agbalinak a kontrabida, iho. Napatag ka kanyak. Agmay-maysa ka nga anak mi iti day di papam. Katawaan ti sabali akalikagom mi iti nagawanan nga amam. No saan at ipagragsakam. Kan kadagiti na amuak nga inaramid ni Glenda. Mamati ak nga agbalinto at pagulidanan nga asawa ti kaayan-ayat mo. Agyaman ak, mama. Agyaman ak unay.
Marga, papaayabandak ka no kunan ni Kakaberta. Juan, apay sa dino ti ayan mo. Apay asaan ka anadanon dito'y hardin. Pasensya kayon, ma'am. Inayabanak ngamin itay ni Kakaberta nga agmeryenda. Kasta ka di. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak, ma'am. Inton bigat, mangbirok ka di ti kasukat mo. Saan ka nga agtrabaho kas hardinero dito'y? Anya? Ne, apay ngay, ma'am. Ada ka di naaramid ko abasaw? Apay nga ikatendak matan a hardinero. No, gapo da ito'y iti relasyon da Sir Jason kanti anak ko ani Glenda. Dispensar inyo, ma'am. Di kay agdaan nagtakasaritak di anak ko. Ay, naasyong nagadun ti imbagam. Kunak, agbirok ka iti kasukat mo, ta saan kan amabalin nga agtrabaho pay dito'y kas hardinero. Anya lagan ti makuna dagiti makamaam mo kanyak. Numaamuan da ati abalayan ko, kat trabahador ko nga aging gaita. Ma'am? Agkalay santon dagiti anak ta. Agabalayan tanton. Mabainak mo't aka ni Glenda manugang ko no pagtrabahon ka pa ilang dito'y. Iso nga agbirok kan iti kasukat mo, abalayan. Kablaawan kayo, anak ko. Naragsak apa naglantip dagiti puso yo. Agyaman kami, mama. Kablaawan kayo, Jason. Glenda, anak ko. Agyaman tatang. Agyaman naktatang. Kat di kay agdanag. Jak to pagladingitan ni Glenda. Namnamaak na itabarok. Sikan ti makaamoy ti anak ko. Ayatan kan ipatag mo kuma ititong palbiag mo. Kan kasta ka mo't Glenda. Ipaay mo ti umno apamatag kan panagraem mo iti asawam. Wad tatang, matungpal day taabilin nyo kanyak. Ay na, maragsakan ako unay kadagiti mangmangag ko kada kayo. Ang magkasayaatan no pumanaw tayon dito'y simbaan. Tagurura yan dagiti sa gaili, balay. Inaawis ko amin at trabahador tayo. Tapno makipagragragsak damot kada tayo. Ay, wan nga agpaisaw anak ko. Husto ni Ma'am Marga. Anya ang mamarga nga ibagbagamot si Kaasyong. Abalayan ko nama. Tagabalayan takat garudan. Wan, abalayan. Kasta Iti panagkalaysakan panagdanamikan ni Jason kas agasawa manang Emmy, napanagnakak anasaya at gayam a tao ti inana, saan akas iti pan nakaamamok kankwana. Kalpasan ti may sa abulan, kalpasan ti kasarmi, nagsubliak iti balasiw taaw,
tapno lepasat ti kontratak manang. Naawatan mo't dagiti amok no apay adya ko nag-renew iti kontratak. Ita, ada anak min ka ni Jason manang, kat agnanaed kami iti dakkel a balayda. Ta saan nga imanugot ti inana, asaan nga ijay ti pagnaedan mi. Siya ka ni Jason itan ti agtintinulong amang iman manehar kadagiti negosyo da, nga impatawid aminen ti inana kenkwana. Kat ni mama, iso ti makakaadda ang mga awir iti umuna nga apo ko na, nga uray inyalaan mi nga agasawa iti yaya na. Ni tatang, tumultulong metlatta amang tartaripato iti hardin da katugangak, kas pangliwliwa na metten iti bagina. Pudno manang, ano nasaya at ti imulam iti padam a tao, ken saan ka amanang gundaway. Adda agururay ana imbag agasat nga iparabor ti Diyos ken ka, kas iti parabor nga impaay ti Diyos kanyak. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak manang, ket sapay kuma, tanakaipaay inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Glenda. Glenda, pagayam ko, naimbag ta impatulod mo matla ang timay kadwa paset ti surat mo. Gapo taado kadagiti agdengdengeg, ken uray da kamin amismo iti Ferds Caballero YouTube channel, agur uray no anya tinagbanagan ti ayan ayatyo ken ni Jason. Katkas kanyak, sigurado ang maragsakan dalakit di anak kaammo, wano nakangeg iti pakabuklan ti pakasaritaam. No maipapanmet iti kunam, asapay lakuma, tanakaipaay iti inspirasyon ti pakasaritaam, siya kon ti mangibagbaga, saan lang nga inspirasyon, no dikat napatag nga adal ti patsyak a maagsaw iti padas nga impatulod mo. Maragsakan akpara kada kayo, ken iti sibubukal a pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, ket agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.